ยาจีจังกูมัวตัวนั้นนางอาบังไม่ยันตู้รอคืนเพื่อนนี่ยังตามเป็นเงาคอยคืนอาโรเราจังตามเป็นเด็กที่ร้องที่เป๋จังเครื่องชีจอดินติงไหวใต้ที่มีติงมือใต้ชินชีจอดินติงสวยทั้งดินน้องใหม่จังไอ้ผู้ชาย อาบ่ายนี้เป็นมังคุดนี่ไม่หลังใจมังคุดดีหรือปุ่นเกี่ยวจังก็มุดเป็นต่างเตี้ยชีจรินเดชจำเป็นนี้ถ้าเป็นต่อก้อนเป็นกุ้งเลยชีจรินนั่งเหม่อนั่งหลังเสียใจใจน้าจะไปฟังในเนื้อชีจรินมีหยดส่วนก้อนตอนใจมันเยอะอาบ่ายทำให้ปังอังชีจรินให้เป็นยังไงเขาอื่น มันจะชนก่อนตอนแดงอยู่คงจำแต่ไงจังอือคงจำเนี่ยขาจังเนี่ยมันพุ่งมันปวนมันปวนวนที่จะเรียนการเติมพวกไม่ไงจบได้จ้าดังนั้นชนก่อนตอนแดงก่อนอุโมงค์ร้องเครื่องป้อนมาจิ้นดังเองมาจิ้นยังก็ป้อนต่อเราจะป้อนชาวก็ฝ่ายเว้ยตอนไงปังอังไอจิ้นมันเชื่อแต่ยังไม่ชนก่อนตอนแดง ความเปรียบเทียบชาวบำนาญพนันกว้างเกิดเข้าคงกันให้กึ่มเดียวกันรำกึ่มจะเหมือนชิ้นกันเมื่อไหนได้เชียวเยอะเจ้าถูกฟังนางไม่เรื่องวางเอาไว้ปัดเอาไปทำจากกันเตะลงใหม่เตะพัวเล่นฟังความอ่างรงโอเคอยู่แน่ยังไงเดี๋ยวนักกวางที่จะดึงจึงตรงมันดวงจึงเปลี่ยนแต่ชนกันต้องแย่งยันเตะลงใหม่นายจะเล่นอยู่กูอีเหอะมันจะยังไงวันเออไปปุ้งไอ้อันงั้นไง ปุ่งยังเงี้ยจ่อยจ่อยยังไหวจานจานติ้งตามโปมันเรียกไปยังอะไรยังไงถูกมันไผ่เตี้ยวโบจ่าต่างจะเตี้ยวโบตัวโบก็ยังรังบุตรยังไงควันตีจิ้งจู่จิ้งเจียงเหมือนจิ้งดาวฝืนมุกพีมังวังสังมุนตรงอุ่นไงต่างใบต่างวันเกยเจอมังเสียงกุนเรื่องมาโดนดีลอยคงก้อยตีมือกูเคยเหมือนเล่ไผ่เครื่องยันไล่ไปจ่ายเต็มเต็มเรียนปุ่งไอ้อัน เห็นงานไงเออทำเต็งได้ตัวมาเช่าจะเพิ่งไอ้มือจีติงไปมังจับจ่ายจีนเจียเทียนรอดยันมีกาโกกันมึงยันติงจักจับเต็งไปใต้ติงมีติงมีมือจะจีนติงสวยห่อจะเพิ่งจังเตะก็ทำเป็นไงมือเสาเจียเทียนย้ายจะไปพ่อในเลยย้ายจีจะเรียนมือหยาดชนคนต้นเด่นเจ้าตัดไงปังอ่างไอ้จีนแต่ยังไม่จะไม่ ไอ้สูงไอ้ช่างนั่งไอ้เล้งชนก้อนต้นเด่นฟันเดือดเดือดชาความลานพนันกว้างไก่โค้งกุ้งอะไรก็มีความรำก็จำเหมือนชิ้นกลางเมื่อไหนเราเชื่อเยอะเยอะเจ้าตูฟังนั่งไม่เพื่อวางไว้ปัดจับไปจำแล้วนั่งเตะลงใหม่เตะเพื่อเล้งพันกว้างรงพอเกี่ยวกี่เรื่องยังไงเป็นนั่นเพียงมาป้องเพียงมาเป็นจะมันก่อนจึงตรงมันหนงจึงเกลื่อนไปชนก้อนต้นเด่นยังไงจะเล้งมีคู่อีเฮือยังไงมังเลยจีกวน ตาเจียนพี่เจียนเปล่าจะพงเจียนทูได้เกิดฟังนางได้เกิดปักฟังไม่ถือตาโตไม่โตตาใส่จังวันไหลตัวมันจีจันไปปุ้งไอ้อันงั้นไงเออตาทั้งใจมันจะแก่เจียนเปลือยเล้งฟันกว้างร่องยังไงตรงบนเอาเกียร์ฟอมลานปานนันกว้างไก่เข้าห้องคงกันได้กำเด็กฟังรำกำจำเหมือนชิ้นทางเมื่อไหนเราเชียวเยอะเจ้าทูฟังนางไม่เครื่องวางเอาไปปัดเอาเคยจำ จังไอ้มังฟูกับร้องมังคองกับตาคนเหนือมันจีกันยึงตึงมันจีกันยาจังร้องหมดตัวน่ะเปล่าเคลื่อนตรงเมื่อไรตัวตายตรงเอาขึ้นจีเป็นหนาบขับจีเป็นงูขึ้นจีเป็นหนาบขับจีเป็นงูเป็นเตียงจังร้องหมดตัวยังไงยาเป็นไงจังเท่าเหมาจังเพื่อนจริงเจ้ยเลี้ยงจังกระโดยมันสัตว์ยิ่งแต่ในที่ของเจ้าเก่ามันเหี้ยวทรงแก้มันตีน ชินนำเรื่องชงกับข่าวอาจารย์ก็น้อยเจ้าดีชาช้องของก่อใส่ยี่ยาย่าเพื่อติชนนะจักใจเล็กๆก็น่าทันลิงลงใหม่พอเมื่อวันนี้ล่ะอาชาเจียนย่าจะไปเลยย่ามุ่งหน้าไปเนี่ยชนก่อนตั้งใจล่ะเต้าตั้งไงปังอ่างไอ้จีนอันที่ล่ะตั้งเกียร์ใหม่ได้ยังไงเก่าอยู่หุ่นมันจะชนก่อนตั้งใจล่ะ อันจังมือจังเย็นจังมาเขวี่ยคงเหนื่อยเชื่อคนกลัวปั่นจอดรถชาปั่นชาวฝ่ายนั่งไงไหนนั่งสดนั่งสาวนั่งไงเล้งนั่งชมก่อนนั่นเองความเปรียบเทียบชาวบำนาญปั่นนั่นกองไก่โค้งคงกันให้เกิดเดียวกันดังคนจำเหมือนชิ้นของเมื่อไหนแล้วเชื่อเยอะเจ้าทูฟังหน้าเมง
lương hoàng á khỏi phạt ra cái tâm tế phật lãnh phành quang hẳn rốt hộp thì cái lên nhà ngái viên tế măng quản trường tốn mà nồng trường kiện thì xôn còn dân đẻ nhán thì nồng mạnh lại thì cho lấy những củ như hơ mà chế nhà ngái là viên ngối ở vòng làn phát nàn của hỏng phật lãnh phành quang hẳn rốt tổ tập quạt đuổi chưa hay nhà ngái hôm đó con gian tăng chế phẩm nhân được chế thì rút ý chân thì tỉnh bằng siềng cung hương một xôn thì loại cung quải thì mới củ khơi mới lê phải khương nhân lại phải cải dân đến viên ngối ở vòng làn phát nàn của hỏng phật lãnh phành quang hẳn rốt thôi thế à chẳng đó một thôn chim đó là thôn con dân để nhắn tiền là mạnh lại thì là lấy nhiều củ đủ nhiều hơi chắc tài họ lấy thế à nhân lấy là biến ngôi ở vầm làn bao nàng cỏ chứ mà phục cho nó khỏi nghỉ nó lắng chẳng đó một thôn thì cảm nữa là ăn chứ mà phục cho nó khỏi nghỉ nó lắng là ăn tiền là mạnh nữa đấy mà chỉ là ngái là hồ kêu kêu biến đấy biến thì chôn con dân đền là gọi là hán thề long mạnh như lại để cho lấy những củ rú như hàng cáo nên mới chẳng có một thôn chẳng phù ở long còn người ta khinh hờ thở trở ông sơ thành cải trong thành một túi còn mai còn nắng cưới phù chẳng cưới một chuyện ông phong quên rào bộ ra việc chẳng đau một lần một cả chuyện lên một chân hàn lên một sật nhớ cả thì như là lai trải cả nữa là hàn ôi cả cổ ní chẳng lừa hàn cáo đi nói gì ạ hàn cáo phải cho cưỡng hàn cáo phải cho hàn cáo tức mà phúc trong nọ kho trong nghĩ trong lắng vậy sắt là trắng đó một thôn xin cáo nữa thôi trắng xin lại nữa này ngay cả cái cưỡng hàn cáo phải cho hàn cáo vậy mấy phu giờ lóng khoang người ta vậy tôi nhắc ngay mấy quan đường tố mô đường kiện đấy thôi đi phải đâu nhé tôi phải đến trong kia phật mặn như ngay trong viên viên mặt trong nhóm đó trong mà nào kia là xuống quán đón đây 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 bởi ní đây thì xa thì xuống này kia tối đi cho sát con đây này cái lá này lại thì cho lấy những củ đủ như hơn này bởi tư ní bên tưởng được đến khâu là chuộc trắng phải cà mà khạc trắng phải tôm nữa là phải rú rưng từng xương phải ăn xương mà lấy cho khỏe con người cho xuôi con của thì mẫn thì cho trá lá chỉ cho ăn tại tình vùng túc tố này này xưởng đặc tới biển xưởng tới bản cái mương trời cưỡng hàn cáo mà khó cáo mắt khi chém bơ cưỡng nữa mà một cải cho xong trà lăng càng chuông chuông nữa chị thấy cái con này xuống rải rải thằng như là xuống tìm ngón ấy luôn chị cho dài như là con cơ nó xuống tìm ngón ấy tổ hết xuống xuống tìm kia xuống tìm ngõ xuống xuống ngõ tìm kia chị con cứ nó là tổ xuống tìm kia cho sẵn ai ra gì ra gì ra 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 gì ra ra mò xuống kiểu chứ ta mới chẳng lấy mấy như cùng chứng quái quái chứ mới chẳng lấy mấy như cùng chứng quá xài lấy cho anh cái cào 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 trong ta mới thăm trong ta cào ngà trong cho ta mới tham năng ăn mới bổ phẩm lan phát năng của ông cho những ái những cải câu những khổ ngàn này mình chứ để tụt trong bao ngái chân để tụt cho bao tao chẳng khắc chân để tao cho khắc chạy chạy bom giả bán tàn để tịt cho tôi những ái chiếu tuổi chân buồn nhà chân về chiều trẻ chân buồn chân đưa tăng tiền chia lên tiền chỉ xuống một tuổi cho trăm năm cơm dài chiều con này là chiều liễu nó chưa mới rồi giả bán tàn để chi ăn thằng cải không khủng vấn này cơm việc cả năm trăm mười chín không mới nên cơm lấy chỉ lấy đạo dùng cắn tân của một tân ơi tân chỉ một dùng có lấy một roi nổi lấy một chữ một lấn cơm ăn đau ông đau trong ẩm trong chai nhân vài giờ bán nhân tàn để chuyện chẳng phải đau chua chứ thế ông phải đau trải dòng vùng ông bán người đau cả là lấy mau ông hỏi như chung và đi như pi ông khỏi giải ông to như chó mưa kể mẹ nó xa đó thì phụ nguyện bên chân phụ nguyện bên tay phòng phổ bên máy trong quay bên mạng tỏ trưởng chú phong tù lỗ trường như chú phong cao là cơm để nó tầm lũ mới sao mà đọc rau tốn thì tầm đấy quay chỉ cho đến tầm đó ăn cải câu ăn khổng gà này ăn phởi mê như cân ta mê như mình muốn cho nên mình mổ cụ tủ cô đôi ăn rồi tôi phát mắn năm tôi lớn năm sơn tôi kể chạy đường không có chạy đò con tứ con nhiều ăn cơm đẹp cả năm trăm mừng chỉ cơm mới nên cơm nên chỉ nên đau đu tấn chỉ cho đi một xuồng
À, tôi lấy nhan rồi nói lấy nhan chứ là nâng cơ mà ra ổn mình ra trong ẩm trong trái chân vài giá bán nhân tàn để chuyển chuyển một chuyển mũ khu chuyển đúng một chuyển một tấn trong vùng nhà mổ trong giống cá nấu ăn tân ý thì tân tạng lạc tân cơ hố tân mũi để nên cơm chỉ cho đến nên chỉ nên giáo đủ tấn ăn trong tốn nên ta rồi nói nên ta chứ ta lấn cơ mà ra ổn ra trong ẩm trong trái chân bài giờ bán đến tháng chỉ cho đến trái chỉ ăn ăn cải câu ăn cũng ăn ấy mình để từng tả mình cả từng trái ăn cho nó nói chưa bỏ cái ngái phải ăn cho bỏ còn nói chưa tô nhà phải ăn cho tô luôn nói chưa tình ăn cho tình ta cho tình nghĩ tình nắng tăng với tình lại đi cơm chỉ cho đến nên chỉ nên đau đủ tấn qua chung tốn lên phụng thôi nói lên còn chưa làm lấn trăm tấn phổ cho nó cơm chỉ cho nên phải nhiều con chiều con tắm con chầm con nhóc con nhóc đủ đấy phải rò sao mong trong âm chỉ cho đến trong trái dân vài giờ phán dân tàn giờ tiền cho đạp văn bó ổng chẳng phải rò tổng cơ mưa ra khâu lên cơm à nên chỉ nên giao đủ tấn lại chung tôi lên giảm rồi nói lên giảm chú chín đánh chín tấn mới ròn con cơ 11 rò ổng 12 cơ mần 13 ra cơ 14 rộng cơm trong ý rò ổng trong năm cơ mắn trong trăm đó ông trong những chữ quý nhân nhau ông rối ngay tầm tua lại là trả tiền lại vầm cầm vúa ra láo họ ra trăng trăng ra tròn tầm vóng chưa trăng cục men cho yêu béo men cho thế con có phan chú của khang phan nắng của trăng ngay lấy chìa phun về người quỷ có là chú mang ăn chú cán phạm nhận chú phải phun tôn phun tỏi men tỏi chè nhang tròn tỏi rón những cầm kéo ngó mới kéo tỏi chưa em vừa chẳng kể mình cưới phu chơi chỉ cho đến nhớ nợ ở trên cản ruồi núi đình cản giang đang chuyển trong đó mò trốn đảng tiêu chi cả đảng tiêu nhi ngay ăn nhau ông đối cơ mà đang hiện trên chu dân thảo đó ông đang hiện trên ca phố phú tú ăn đang hiện ca phố xuân vắng nàng ăn đang hiện ca phố xuân cẩm xu cho toán món đồ hiện cho miền phú ngay ăn ngắn ngay ở chiến chiến ngày nay nhớ xuân con đang dành cho rú rừng tự riêng cho ăn chiêng chỉ cho đến nhớ lén chụp trong phải ca ma cặp trong phải thơm cho khỏe con người xưa ấy chia cho nên con của con nội trong trại nhà trong trại thì phụ mới cho phòng mới xuân mới con ăn câu những ngoại trội câu gì hướng chỉ ngon cứ chỉ rằng ai ta mấy chỉ chẳng phải cho việc chỉ biết ăn luôn ông già ta khao nó cả ăn một bỏ một tiền miền một chí chẳng việc ông ta mò trốn mới tạm ông ta khao ta cả đang phôi mới tạm đang thôi chưa thôi mất nên đang mũi chưa thôi mất nên đang mấy anh ta thôi phải tin việc tăng đang xa giả gì ra ra. Oh,